بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Bann frer an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, e bann ser osi. San pli tarde, nou koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala e pou so bann faver, nou remersie Allah Rabbul Alamin ki li finn fer nou zwenn ziska lamwatie Ramadan. Alor, kouma nou konn tre bien, Ramadan pe tir a sa fin. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lokazion ankor, li gard nou vivan e an bonn sante, afin ki nou profite avek deziem mwatie di mwa de Ramadan. San pli tarde, nou vinn avek nou size, realite e gravite bida dan din al-Islam. Alor, dan nou dernie vole, dan sa sapit la, se relasion bann salafus salih anver ahlul bida, bann aimmatul Islam, bann savan de Lislam ki finn dir kouma nou bizin antretenir relasion avek ahlul bida. Alor, azordi nou pou abord kat pwin, apre avwar nou finn abord de pwin yer. Alor, parmi, zot dir pa mel avek ahlul bida, pa mele avek bann la. Gramatin tanto, ler gete, ler vire tourne, bann la mem ou kamarad, bann la mem ou bann kamarad intim, pli pros avek ou. Alor, pa mel avek ahlul bida. Raporte par Abdurrahman ibn Yazid, li dir, le sahabi Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, dir, fer atansion kont bann bida ki dimoun pou invante. Le sahabi Ibn Mas'ud, li dir, e li koni, se enn parmi bann sahabi ki finn amenn enn lalit kolosal, enn lalit kolosal kont bida e ahlul bida. Alor, sa sahabi la, li dir, fer atansion kont bann bida ki dimoun pou invante, sertennman sa din la pa pou sorti depi leker an enn sel fwa. Din pa pou anleve depi leker an enn sel fwa, me Shaitan pou invant bann bida ziska ki iman pou sorti depi enn personn so leker. Li pre ki bann dimoun pou kit seki Allah finn fer faraz lor bann la, e an seki konsern swalat, roza, e halal, e haram, e bann la pou koz bann koze de legarman. Konsernan zot Rab, selwi ki zwenn sa lepok la ki li sove. Ki li sove. Answit, li dir, kikenn finn demande, "O Abu Abdurrahman," setadir, "O Ibn Mas'ud, kot li pou ale, sove kot pou ale?" Li finn reponn, "Li pa al okenn plas, me li sove avek so leker e avek so din, e li napa asiz an konpagni de bann bidati." Sa la pe dir sa? Le sahabi Ibn Mas'ud. Alor, se sa le problem. Samem dimoun takse ou de fou. Sa bann fou sa. Sa bann pena lespri sa. Me li pa pe kone ki dousman, dousman, Shaitan pe travay so leker, iman dousman, dousman pe anleve, parski li finn krwar ki bida se din Allah, alor li pa pe kapav aksepte sa kiksoz la. Kan ou dir li sa se bida, sa se pa din Allah, li pa pe kapav, kifer li fini abitie ar sa. Alor sa se parol di sahabi Abdullah ibn Mas'ud. Si ou trouv sa bann kalite dimoun la, zot rezonn dan sa fason la, esey pou napa mel avek sa bann kalite dimoun la. E Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir ankor, selwi ki kontan pou montre respe a so din, ki li res lwin, afin ki li pa mel avek le sultan e ki li res alekar de lakonpagni de bann ki swiv zot pasion, kar kan asiz dan zot konpagni, sa li pli kole ki lagal. Asiz avek bann la, li pli kole ki lagal. E le sahabi Ibn Mas'ud, li dir touzour, pa mel avek ahlul bida, li dir, pa asiz an konpagni de bann ki swiv zot pasion, parski kan asiz an zot konpagni, sa li fer bann leker malad. Sa li fer bann leker malad. Alor, sahaba finn konpran din Allah koumsa. Azordi, si ou pa le konpran li, ou pe takse bann ki pe dir, fer atansion bida, kit bida, o bann ahlul bida, retourn ver sunna, ou pe takse zot de fou, de bann pena lespri. Alor, vreman, ena enn gran problem, kelkepar ou finn mal konpran Lislam. E Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir, mo pa kontan ki kikenn asiz an konpagni avek bann ahlul bida. Li mel avek bann la, e li ena lakourtwazi anver bann la. Kouma li dir, pa pas bon. Pa pas bon avek bann la. Fer zot kone sa, li pa bon, sa li danzere sa. Pou to mem li danzere. E mwa, mo pa kapav koste avek twa parski to pou kontaminn mwa. Pli grav ki koronaviris sa la. Alor, Al-Imam Shawkani, li dir, asiz avek bann ki pratik bida, de legarman, sa li plizier fwa pli koronpi ki asiz avek bann ki pe dezobeir Allah an fezan sertenn haram. Li pli koronpi. Ar toulede tan kapav bizin pa asize. Me sa la, li pli koronpi ki bann ki pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, seki bizin pa fer ale vini kot bann bidati. Seki bizin, se pa fer ale vini kot bann bidati, mem konbien li pe benefisie de bann la, an term de larzan ouswa de konesans, kar ena enn tronpri ladan pou lezot. Ena enn tronpri ladan pou lezot. Kan kikenn pe trouv ale vini kot bidati, dir, be pena problem, be nou tou kav frekante, setadir. Non, nou bizin pran nou bann prekosion. Alor, pa zis dan peryod de konfinnman ki, kouma dir, nou bizin realiz social distancing. Sa la, social distancing avi sa. Avi, bizin pa mele, pa melanze, pa frekant ahlu al-bida osi lontan ki zot napa kit zot bida. E Sheikh Muhammad ibn Rabi al-Madkhali, li dir, selwi ki asiz an konpagni de bann ki dan foste, li pou bizin inflianse malgre kont so gre. Mem ki li pe pretann de limem, li pou bizin inflianse. Ena dimoun rezonn dan sa, mwa, mo konn pran mo bann prekosion. Non, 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 li pa sa, sa. Ou pa kapav pli kone ki sahabi. Ou napa kapav pli kone ki bann gran aimma de Lislam. Ou pa kapav finn konpran din pli bien ki Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, radiyallahu anhuma. Alor, dir, wi, mwa, mo kapav pran mo prekosion, mo pran mo bann prekosion neseser, me kone ou pou inflianse par bann la. Me selman, li bon nou fer zistis, nou dir, ena enn sitiasion kot li meyer res an konpagni d'enn bidati. Dan ki sitiasion? Ditou mem pa kapav res an konpagni d'enn bidati? Sa montre nou zistis de Ahlus Sunnah, zistis de bann imam Ahlus Sunnah. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, si ena enn bienfe dan asiz avek bann la, ki sa bienfe la sa? Sa se nou bizin kone. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, si ena enn bienfe dan asiz avek bann la, pou demontre bann la laverite, e non pli ale tir ledan, sourir avek li, les li fer so bida, non. Dan demontre bann la laverite e prevenir bann la kont bida, alor pena nanye de mal ladan. Mo ale, mo vini, mo dir twa, sa se bida, sa pa korek, frer, lot pa, pa la, mo explik twa gravite sa ki to la, kouma li bida, realite sunna, kouma bida se legarman, legarman amenn ver lanfer. Si ou pou kapav fer sa, alor pena nanye de mal, ou asiz avek bann la pou explik zot sa. Alor, e posib ki li vinn enn kiksoz dezirab, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir. Sheikh Salih al-Fawzan, li dir, enn personn pa gagn drwa mel li avek bann ki pe kontredir laverite, an zeneral, exsepte dan enn fason ki ena benefis islamik ladan. An seki konsern invit bann la ver Lislam otantik e explik bann la laverite. Allahu Akbar. Donk, sa nimero 1, pa mel avek Ahlul Bida, exsepte avek sa kondision, sa dernie kondision ki bann oulama finn mansione. Pa al rann bann la vizit. Li tande kot pe ale, ba yo, pe al kot intel, Ahlul Bida. Al fer bien atansion. Pa al rann bann la vizit tan kapav. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, ex-mufti de Larabi Saoudit, ki finn mor a lane 1420 Hijri, li dir, kanta ziarat de bann bidati, kanta ziarat de bann bidati, li pa permisib rann bann la vizit dan enn fason ki pe gard enn bon relasion avek bann la. Kler? Pe montre lafeksion pou bann la e dan bann fason sanblab. Me si enn etidian al rann bann la vizit pou konsey bann la, kan bann oulama finn permet al rann vizit, se pou al konseye. Kler? Pa pou al pas bon. Tande, mwa, mo korek ar twa, mwa, mo korek ar tou, mwa. Mwa, mo al kot zot tou, mwa. Kler? Alor, me pou konsey bann la e pou averti bann la kont bida, li et remersie pou sa e li pou et rekonpanse. Si to pou kapav fer li dan sa fason la, ale al fer dawa ar zot dan sa fason la, frekant bann la, ale vini kot bann la pou fer dawa, pou met lepwin sir lezi, montre zot la foste de laverite, diferans ki ena ant foste e laverite, nou pou kapav klarifie sa. Alhamdulillah, dan sa sitiasion la, bann oulama finn permet. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, kan nou dir kas relasion avek bidati, se res lwin de bann la. Se res lwin de bann la. Aret kontan bann la e aret pran bann la pou kom kamarad, aret fer bann la salam, aret al vizit bann la e aret vizit zot dan zot bann malad e bann kiksoz parey. Sa se aret rann bann la vizit. E trwaziem pwin, bann frer, bann ser, se nou bizin pran nou prekosion, res an gard kont bann la. Touletan, nou res an gard kont bann la, nou pran nou bann prekosion neseser. Al-Imam Al-Barbahari, he, enn lot imam ankor, enn lot parmi bann kolos, enn lot parmi bann montagn dan lakonesans, ki finn amenn enn lalit ki nou dir enn mizilman pa li pa gagn drwa pa konn ki lalit sa imam la finn amene kont Ahlul Bida. Al-Imam Al-Barbahari, rahimahullahu ta'ala. Li finn mor an lane 329 Hijri. Li dir, si to finn trouv enn kiksoz parmi bann bida depi enn personn, pran to prekosion kont li. Enn bida. Si mo trouv enn bida dan enn personn, pran to prekosion kont li. Kifer? Li dir, kar seki li kasiet, li plis seki li pe les aparet. Sa enn labwet sa ki li'nn zete. Sa enn labwet sa. Enn ti bida li les aparet. Me alinteryer de li, kan ou koumans frekant li, ou pou trouv enn avalans de bida ki vini. Enn avalans de bida. Kler? E kouma nou finn dir ou, ena dimoun, li'nn met sele, li'nn deza fini sel so leker. Mwa, mo pa pou tann nanye, mwa. Sa bann fou sa. Mwa pa pou ekout zot, mwa. Leker inn fini preske sele. Li pa pou ekout personn, li. Alor, fer bien atansion. Enn bida ki li les aparet, pran to prekosion, kifer? Parski alinteryer de li, ena plis ki sa ki li kasiet. E Mufaddal ibn Muhalhal, li dir, si enn bidati, kan to asiz kot li, li koumans koz so bida avek twa, e zot pa onte pou koz zot bida avek ou. Zot pa onte pou fer dawa ver zot bida. Sa nou ki onte pou fer bida, pou fer dawa ver laverite kont bida. Alor, si li koumans koz so bida avek twa, to pou pran to prekosion kont li. To pou pran to prekosion kont li e to pou sove de li. Me dan komansman so majlis, li koz bann hadis depi sunna avek twa, answit li met so foste dan twa. Alor, o komansman, li pa pou montre. Li montre twa tou korek, me pena diferans ant mwa, me dousman, dousman, li koumans infiltre so pwazon bida avek twa. Alor, pran prekosion kont bida, kont bidati. E koumsamem, bann frer e bann ser, nou dernie pwin pou azordi, se touzour konsernan relasion bann salafus salih vizavi ahlul bida. Se pa onor bann la. Pa flat zot. Tan kapav, pa koz bon pou zot. Nou pa dir koz move gramatin tanto, non, pa koz bon pou bann. Kan koz bon pou enn egare, pou enn ahlul bida, ki linpresion ou donn dimoun? Sirtou enn dimoun ki lwin de lakonesans. Be, entel mem pe koz bon pou li, sa enn dimoun korek. Alor, pa onor bann la, pa montre respe pou bann la, sirtou dan piblik. Ibrahim ibn Maysara, le tabi'i. Ibrahim ibn Maysara, ki finn mor lane 132 Hijri. Se li ki pa pe konpran lemo tabi'i, nou dir li dan enn fason. Zelev de bann sahaba. Li dir, selwi ki onor enn bidati, li finn ed pou demolir Lislam. Selwi ki finn ed enn bidati, li finn ed pou demolir Lislam. Selwi ki finn onor enn bidati, li finn ed pou demolir Lislam. Ou'nn ede pou koumans kraz Lislam. Parski dimoun pou get li, be entel mem pe onor bidati la. Be pena nanye de mal, pena nanye de mal dan onor sa bidati la. Pena nanye de mal dan onor sa bidati la. Alor, selwi ki onor enn bidati, anverite, anverite, li pe ed pou demolir Lislam. Anverite, li pe ed pou demolir Lislam. Al-Fudayl ibn Iyad, ki finn mor an lane 187 Hijri. Al-Fudayl ibn Iyad, ki finn mor an lane 187 Hijri. La, ant gime, ant parantez, mo dir li. Bann frer, fer enn devwar, al aprann biografi de Al-Fudayl ibn Iyad. Kouma Allah ti gid li. Li ti enn voler. Li ti enn voler. Sa mo dir kan Allah subhanahu, kan enn dimoun li sinser, li sinser anver Allah, mem ki kantite dezobeisans li finn tranpe ladan, si li sinser vreman, li pe sers laverite, Allah pou dekoul laverite dan so leker. Fer enn devwar. Azordi, mo pe dir ou, ha, 15em Ramadan. Fer enn devwar, al aprann kouma Al-Fudayl ibn Iyad ti et gide ver laverite. Ki li ti ete? Ki li ti pe fer? Kouma li ti pe teroriz dimoun? Enn sel ayat Quran inn sanz so lavi. Sa bann la, ou amenn 100 ayat Quran, 100 hadis, zot pa pou sanze, ki fer? Ki fer? Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Al-Fudayl ibn Iyad, li dir, selwi ki onor enn bidati, li finn sertennman ed pou demolir Lislam. Selwi ki finn fer enn sourir lor figir d'enn bidati, li finn sertennman pran alalezer seki Allah finn revel lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki marye so tifi ki sou so responsabilite avek enn bidati. Zordi kot dimoun pran kont sa? Inn gagn bon demann. Bon demann, mo dir ou. Garson la, Lakrem gato koko sa. Sa bizin ferm lizie sa. Ferm lizie, met enn bann, apre met enn rebann lor la, donn ou tifi. Pa kas latet ou. Pa kas latet. Enn bon garson sa. Bon, wi, Dubai. Li travay, enn bon pos travay li ena. Li ena enn bon pos travay. Li pa konn klib, sime, li pena vis, sigaret, ladrog, nanye la. Li sorti gramatin boner, enn sel kou li leve, li pran so breakfast, li pran so malet, li al travay, li vini, apre li rant lakaz. Namaz, nanye li pa fer, do. Li tranpe dan bida. Sa bon dimoun pou nou zordi. Sa bon dimoun ki nou marye nou tifi avek zot zordi. Kot hadis de Rasoulillah alayhi salatu wassalam: "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Selwi ki finn vinn demann lame ou tifi, ou'nn satisfe avek so din. So din pa bida. So din se tawhid, sunna. Wa khuluqahu, inn satisfe avek so karakter, fazawwijuhu. Si zot napa fer sa, pou ena koripsion sever lor later. Alor, Fudayl ibn Iyad dir, selwi ki marye tifi ki sou so responsabilite avek enn bidati, li finn sertennman kas so relasion familial. Selwi ki swiv janaza d'enn bidati, li kontign res dan lekoler d'Allah ziska ki li retourne. Bazan lor bann prev. Li pa'nn dir sa koumsa mem. E Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah li dir, si li pe posib dezign enn imam pie, li pa permisib dezign ni enn fajir, ni enn bidati ki les so bida aparet. Sa an se ki konsern met enn dimoun kom imam. Si nou pe kapav met enn lot imam ki pie, ki pena pese dan li, e pena bida dan li, sa li meyer ki nou dezign enn bidati. E Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz li dir, selwi ki flat bann bidati. Parski kan nou met enn dimoun kom imam, lemo imam li sakre sa, bann frer. Li sakre sa. Bann muhaddis pa ti pe donn le tit imam brit brit a ninport kisannla. Fodre vremem ena kalite imamat dan li, imam, amir. Se pa aste dan bazar sa. Alor, fer bien atansion sa, avek sa bann kiksoz la. Donk, kan mo met enn dimoun kom imam, se mo'nn onor li. Li nou imam, li nou lider, li lead nou dan swalat ouswa pe inport dan ki fason. Alor, selwi ki flat bann bidati e li fer zot eloz, anverite, li pe invit ver bann la. Me anverite, pe invit ver bann la. Si ou lalang pa pe dir li, me ou sitiasion pe dir li, kan mo pe flat enn bidati dan piblik, ouswa avek bann dimoun ki zot ena enn konesans ki vreman tre ba, me ki linpresion ou pe donn sa dimoun la? Korek, kapav frekant li sa. Me li mem pe flat li. E dimoun konn koumsa, be Imam Yahya mem inn flat entel. Fer bien atansion. Asa si ou pa kone si li enn bidati oubien non. E si ou kone li enn bidati, ou pe flat li, ki kalite ditor pou fer a Lislam? Sheikh Ibn Baz, li dir ankor, dan enn kestion, enn kestion bann la ti poze, e nou terminn avek sa. Li dir, bann la finn poze sa kestion la, selwi ki fer eloz de bann bidati. E ena dimoun, sa mem so travay li. Lor minbar, dan khoutba, pa pou kas latet li. Pourvi li kont laverite, pourvi li kont bann ki pe amenn lalit kont foste. Alor, ena dimoun, li vinn sa kalite la malad. Sa kalite la, li malad. So travay, se amenn lalit kont bann ki pe amenn lalit kont foste. So travay, se amenn lalit kont bann ki pe amenn lalit kont foste, kont bida. Sa mem so travay li. So travay se onor bidati pou montre bidati. Nou, nou anvi linite, nou, sa bann la ki parle linite. Parski nou pli konpran linite ki Rasoulillah, nou. Nou pli konpran linite ki Abdullah ibn Mas'ud. Enn pilie dan definision de linite. Nou pli konpran. Alor, kan bann la finn poz Sheikh Ibn Baz, konsernan selwi ki fer eloz de bann bidati. Ler ou gete dan so dandana sa mem li. Li tap tanbour avek sa mem li. Ler ou gete so khoutba, eloz bidati, eloz bidati, eloz bidati, e koz move kont bann ki lor laverite. Sa mem so travay li. Alor, bann la finn poz Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz sa kestion la. Selwi ki fer eloz de bann bidati e li konplimant bann la. Ler ou gete gramatin tanto lor so paz Facebook, lor so bann khoutba, lor so bann tou zafer, zis konplimant ahlul bida. Eski nou konsider li parmi bann la mem? Ler ou gete, li pe flat Khawarij, li pe flat Soufi, li pe flat bann Shia. Ler ou gete, sa mem. Alor, eski nou konsider li, o Imam Abdul Aziz Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, nou konsider li parmi bann bidati, sa dimoun la? Li'nn reponn, li dir wi, pena dout, ki selwi ki fer bann la zot eloz e li konplimant bann la, anverite, li pe invit ver bann la, e li parmi zot bann propagandis. Li pe fer propagann pou bann la. Nou demann Allah pou prezerv nou kont sa bann kalite dimoun la. Gagn dios pou kriye, sote, pile deryer mikro lor minbar, pou flat bidati, pou kraz laverite, pou pietinn laverite, san ki nou rann nou kont ki ditor nou pe fer a Lislam. Dan sa fason la, nou pe rod eradik bida, eradik legarman depi later Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa fason la, si nou pa kapav eradik li, eski dan sa fason la ki nou pe averti dimoun kont foste? Sheikh Salih Al-Fawzan, li dir, li obligatwar lor enn personn ki li pa onor bann bidati, li pa flat bann la, e li pa fer zot eloz. Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Fer bien atansion. Alor, sa se nou explikasion pou azordi. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala doua, bann frer, bann ser, e kouma nou konn tre bien, dan lemwa de Ramadan, se shahrud doua, ena enn doua ki Allah inn rezerve pou aksepte pou nou. Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala pou gid tou nou bann frer mizilman. Deza nou tigit dan sa pei la. Deza nou tigit dan sa pei la. Alor, e lamazorite de bann mizilman, nou tranpe dan bida. Tou sort de bida. Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala enn doua spesial. Kouma nou konn tre bien, doua deryer ledo de nou frer aksepte, e Allah dir parey pou twa. Si twa to deza lor lagidans, alhamdulillah, demann pou to frer ki lor bida, ki lor legarman, Allah pou aksepte, doua deryer ledo nou frer li aksepte. E anz pou dir twa osi parey, Allah pou mintenir twa lor lagidans. Bann frer, bann ser, kone, se enn kestion de paradi e lanfer. Mor lor bida, mor lor pese, se enn kestion de lanfer. Si nou pa'nn demann tawba, bann frer, bann ser, alor, kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou dan enn sitiasion anbarasant. Eski Allah pou pardonn nou oubien non? Si Allah pa'nn pardonn nou, dir non, bizin al pey dan lanfer, ki nou fer? Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala lagidans pou nou bann frer, pou nou bann ser, antie lemond, e sirtou dan nou pei, bann frer e bann ser, fer prev de nou iman. Bann Ahlus Sunnah, bann ki lor laverite, lafraternite islamik, se sa. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم، لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Nou pena iman konplet osi lontan nou pa kontan pou nou frer seki nou kontan pou nou. Alor, kontan, lagidans pou li, fer zefor pou sov so lapo depi dife lanfer. Alor, si nou gagn lagidans, nou lor sunna, alor kontan li pou nou frer. Alor, kontign nou lalit, kontign explik dimoun se kwa realite Lislam, se kwa realite sunna, se kwa gravite bida, se kwa gravite de legarman. Klarifie sa a bann frer, a bann ser. Koumanse par nou madam, nou zanfan, dan lakaz, koumsa komie fami nou kone, bann frer, bann ser, misie tawhid, madam, li pe fer so halwa roti, li. Dan sel lakaz. Eski li zoli? E pourtan, pe fer mem zefor, bann frer. Alor, fer doua spesial, Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou bann frer, nou bann ser, koumanse par nou madam, nou zanfan, nou mama, nou papa, fer zefor, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sov nou prop nafs e nou fami. Na pa oubliye, dawa pa zis gagn traka bann lor minbar, bann dimoun dan masjid, gagn osi traka dan ou lakaz. Gagn traka, dawa dan ou lakaz. Alor, koumans avek nou fami, noumem, nou fami, nou vwazinaz, e tou bann frer mizilman, mizilmann, demann doua pou zot an antie, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou, li mintenir nou lor sunna de Rasulullah alayhi salatu wassalam, li gid nou ver pou mintenir plis lor sunna de Rasulullah alayhi salatu wassalam. Nou mor lor la, nou mor avek loner, mem dimoun takse nou de fou, de pagla, babou, pe inport, pa enn problem sa. Bann rasoul, bann profet finn gagn bann tit pli pir ki sa. Pa kas latet ar bann tit ki bann la pou donn nou, pa kas latet. Ou travay, se prezant Lislam otantik a bann dimoun. Dan ou fason koze, dan ou fason marse, dan ou fason abiye, dan ou fason azir avek dimoun, dan ou fason rezone, dan ou fason pratik ou ibadat, ou swalat, ou zakat, ou hajj, ou fer dawa dan sa fason la. Si ou pa kapav koze, fer dawa dan sa fason la, dan ou fason ou pratik ou ibadat. Alor, ou pou vinn enn lexanp, enn role model pou ou fami, pou ou madam, pou ou bann zanfan dan ou lakaz. Donk, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou lor ledrwa semin, nou mor lor ledrwa semin e nou leve lor ledrwa semin le zour di Qiyama. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.